phooj ywg uas hmov thiab tshua sawv daws, hnub no zoo siab kuv yuav coj nej peb sawv daws mus ncig sab lub zos Nroos Daj. Lub zos Nroos Daj no yog ib lub zos txwj zos laus ntawm peb tsev neeg Hmoob thiab. Yog leej twg hnov lub zos hais tias, hnov npe hais tias lub zos Nroos Daj no nej yeej paub zoo tias nyob rau qhov twg thiab qhov twg lawm. Lub zos Nroos Daj nyob tsis deb ntawm Phooj Txhoob Vam mus kwv yees li ntawm 10 ki lo mev dhau Laj Huab lawm tom ntej. Qhov nej tab tom saib no yog tuaj sab laug ntawm lub zos Laj Huab ntawm thaij rov qab tim mus rau tim kev. Sab tim nej pom lub zos tsev ib koog tsev tim no rau sab nraud yog lub zos Npab Npuas. Ib pliag saum no yuav coj nej mus saib lub zos Npab Npuas thiab. Tab sis ua ntej ntawd peb los mus saib lub zos Nroos Daj ntawm no yog ib lub zos muaj poj vaj zoo hais txog dab kam toj xub los sis sib ntaus sib tua nyob rau sab thaum ub tej laus nyob rau qhov no coob leej ntau tus tau khiav mus txawv teb chaws lawm. Lub zos no yog ib lub zos muaj peb cov kwv tij Hmoob Yaj, Hmoob Lauj thiab Hmoob Vaj nyob qhov no yog cov coob. Sab tom ncauj ke tuaj Phooj Txhoob Vam tuaj yog kuj yog muaj ib nrab tom no yog cov kwv tij Los Tsuas los sis kwv tij Nplog lawv kuj nrog peb nyob rau qhov no thiab. Qhov nej tab tom pom tim no yog cov zos txwj zos laus Hmoob txwj Hmoob laus nyob rau tim no na ib tsoom saib sawv daws na. Qhov lawv hais tias Nroos Daj no mas yog kis roob kiag ntawm no na, kis roob kiag tom lub tsheb tab tom khiav khiav qhov no. Thaum ub tsov rog Fab Kis nyob qhov no, ces yog leej twg yuav tuaj tom Xeev Khuam tuaj tom Mus Khu tuaj rau tom Phooj Txhoob Vam mas tuaj hla qhov no mas yog nyuaj tshaj plaws li na, yeej hla tsis dhau li. Yog li ntawd lawv thiaj muab hu ua Nroos Daj no. Tuaj qhov no mas yuav tsum tuaj sib ntaus sib tua thiab qhov no. Thaum ub lawv sib ntaus sib tua tuaj mus tsis phaj qhov no li na. Mas tom qab no tsov rog Fab Kis xyov lawv ua li cas lawv ua mus ua los sib ntaus sib tua sib coj los mus ces thiaj li dhau qhov no ces lawv thiaj li muab lub zos no tis ua Nroos Daj no na, yog ib lub daj uas nyuaj tshaj plaws. Thaum ntawd mas tsis ua tej no tsis muaj hav ntoo loj ces lawv thiaj ua Nroos no na. Hav daj no mas yog ib lub daj uas nim no sawv daws tuaj yeej tsis phaj li tab sis tom qab no lub daj no kuj tau tawg mus lawm, cov niam cov txiv sawv daws kuj tau khiav mus rau txawv teb chaws coob leej ntau tus lawm tseem nco lub zos Nroos Daj no kawg nkaus thiab. Yog li ntawd los saib lub zos no kuj yog ib lub zos uas nim no muaj tub muaj ntxhais zoo nkauj zoo nraug kawg nkaus li thiab lawv kuj muaj liaj muaj teb nyob qab vaj tsib taug li mab suav thiab. Ib tsoom saib sawv daws cov nplej tab tom txhawv txhij kiag lawm na tsoom saib sawv daws na. Cov nplej cauj ces twb pib siav zom zaws daj qab hnab zom zaws lawm ho cov no yog cov nplej tag ces tab tom nim no txhawv txhij kiag li qhov no. Ib lub hlis tom ntej no ces nej tuaj qhov no ces yuav pom lawv hlais nplej thiab yuav hnov nplej nplaum tsw qab ntxiag qhov kab nab tsw qab ntxiag na ib tsoom saib sawv daws na. Nyob rau sab nram no kuj muaj ib lub liaj sab nram no twb ua nim no nplej daj vog li qhov nej pom tom no lawm twb pib daj vog, lawv twb dai dai khaub hlab rau lawm na ib tsoom saib sawv daws. Sab uas nej pom pob tim sab roob no yog puab tom Npab Npuas mus puab rau tom sab Laj Khaib tod lawm na. Ho sab uas tab tom tig rau nej saib no tom lub roob es lawv hais tias tus daj thaum ub Nroos Daj ntawm no yog mus rau sab Xeev Khuam los sab Moos Khun lawm na. Mus qhov no tom Moos Khun kwv yees li ntawm 20 ki lo mev na, mus qhov no lawm tod na. Nyob rau sab pem no, sab pem no ces yog sab puab rau tom Phooj Txhoob Vam lawm, sab uas niam puab rau Nab Npes ntawd, tuaj pem Nab Npes tuaj ces puab mus qhov no. Los sab no ces puab rau tom lub zos Khas Thab Khej, tsis yog Khas Thab Khej, lub zos Thab Khej na. Sab no ces puab rau tom Laj Huab lawm ib tsoom saib sawv daws. Sab no sab tom Laj Huab na, sab tom ncauj ke, sab tom Laj Huab tuaj, kev mus Laj Khaib tuaj na sab tom no na. Tej no kuj yog xaum fais fab heev xum na, xaum fais fab no kuj yog txoj xaum fais fab uas lawv coj los siv rau lub kheem Xeev Khuam ntawm no. Nyob rau zos Hmoob tseem muaj qaib tsauj zov pem zos li no qhov nej tab tom hnov qaib tsauj tsauj ntawm no. Lub caij no yog lub caij uas tab tom yuav ntuj nag tag tawm plaws rau caij ntuj tsaug. Tej nroj tej tsuag no pib daj zuj zus ib tsoom saib sawv daws. Tej niam tej txiv tej kwv tej tij tej phooj tej ywg lawv ob peb hnub no tshav ntuj lawm lawv tab tom npaj mus luaj ntsis liaj, mus luaj qab teb ntug teb pab tsis pub kom muaj nas los sis muaj tsiaj tuaj mus txov lawv tej qoob tej loo. Ces tsis ntev tom ntej no tshuav li ob lub hlis ntau lawm xwb ces twb yuav txog peb Hmoob lub paj tsiaj peb caug thiab. Tom qab thaum lawv hlais cov nplej no tag ces lawv yuav mus so noj tsiaj peb caug. Es yog leej twg ho xav tias xav los saib lub zos Nroos Daj no los sis yog xav los saib cov hluas nkauj nyob rau lub zos Nroos Daj no kuj los tau na, tseem muaj ob peb tug zoo nkauj thiab ntxim hlub kawg nkaus, phim ua nyab kawg nkaus li lawm thiab ib tsoom saib sawv daws. Kev tuaj mus ntawm Hmab Npuas Haib mus no na, nplees xwb, tej no yog tsheb tsis kam tuaj li, tsheb mus aub mus npua tuaj xwb, haib tas tas li. Tuaj los nag kiag ces tuaj tsis tau li lawm. Tam no txog tam no, sab tsis sab tam no. Tiag tiag, ui, tiag tiag, kiag kev rau, ntuj tab tom dub nciab yuav los nag thiab. Tiag tiag seb puas dhau. Toj twg a? Sab nraum koj los? Ha? Kev phem tas siab nrho li os. Tej no Mus txog pem tsis laib ces rov qab los. Qhov no ntawd qhov an tas lais plaws ntshai os. Nplees kiag, twb yog npluav nplua, npluav nplua thiab ntog. Ces plig poob tais los. Ntau plaws thiab. Yog txoj kev mus tom Npab Npuas Niam na, Npab Npuas Taib wb twb tuaj dhau nrad tuaj los lawm, tab sis mas ntuj los nag thiab kev nplua nplua ces wb yuav tsis mus tod lawm. Wb yuav coj nej saib li no rov qab mus rau pem tom Leej Huab xwb. Lub caij no hav zoov tab tom no, txiv huab txhib no na, txiv txhib tab tom liab vog li no na. Txiv huab txhib twb yuav pib rau roj liab vog li no na, ib tsoom saib sawv daws na, kho siab kawg nkaus li. Ib tsoom saib sawv daws, thaum twg cov txiv huab txhib no es rau roj es dawb paug mas yus tuaj no xwb ces yus pom no xwb ces yus yeej kawg tau xuas nqe lauj mus nqe los yog xuas riam xuas txuas mus nqe los noj xwb ntag na, qab tshaj plaws na cov txiv huab txhib no na. Yog thaum qhuav qhuav lawm mas coj los tuav kua txob noj los qab tib yam nkaus thiab na. Tsoom saib sawv daws. No yog tuaj txog ntawm Npab Npuas, cov nplej teb no qhov no na, Hmoob cov nplej qhov no kuj txij nkaus xwb pwg thiab. Zoo kawg nkaus ib tsoom saib sawv daws. Qhov nram no ces qaug tas li, ob qhov npoo no nplej qaug tas, nplej zoo dhau thiab ces qhov no ho muaj ntuj nag heev es lawv tau nplej zoo zoo ces nplej qaug tas li thiab tab tom yuav luag tooj txhij. Ib yam hais tias txhawv txhij lawm no na, qhov no na. Txhij lawm tseem pib too zom pes zos li qhov nej tab tom saib no tid. Ho tim no kuj yog ib qho teb nplej cauj zog thiab twb too txhij lawm. Piv twb los no no li ntawd, nej pom ob tug tim no tab tom tuaj dai kaub hlab, dai kaub hlab, pem piv kom piv txhob los no no. Tsis ntev xwb ces Hmoob twb yuav noj nplej tshiab lawm tiag lauj. Yuav txog peb caug tiag tiag los ib tsoom saib sawv daws lauj. Nco lub neej thaum ub txog thaum i, koj pog thiab kuv yawg lawv tseem yog hluas nkauj hluas nraug, lawv tuaj nyob tuaj sib pauv zog tuaj de dib ntawm tej nyuag hav nplej no sib thab nkuj nki pog nram tej nyuag kaum dej kaum hav, kaum teb nram no. Niam thiab txiv nyob tom tsev no hais tias mus de dib tom kwj ha los niam mus sib thab sib thab mus sib de sib de tom tej nyuag kaum vaj, tom tej nyuag kaum kub ha tom tej no, yog xav txog tej no mas kho siab kawg nkaus thiab ib tsoom saib sawv daws. Hais tias cov niam cov txiv cov kwv cov tij nej mus nyob teb chaws vam meej lawm ntshe nej yuav tsis nco txog tej nyuag no los tej no ces txom nyem tsis yog peb cov neeg Hmoob Nplog, txom nyem yog Hmoob nyob nplog teb peb thiaj tseem nyob, tseem ua lub neej kub li puag thaum ub puag thaum ub koj pog thiab kuv yawg lawv xwb os. Ho nej ces ntshe lub caij no ces nej twb nim no vam hais tias yuav txog peb caug yuav mus noj peb caug los tim nplog teb yuav los tham tej me nyuam hluas nkauj me nyuam hluas nraug tub ntxhais mos nyob sab tim no xwb lauj. Xav kom yog nej thiaj li tsis muaj kev txom nyem xwb lauj. Nej pib yab thib tsib no yom. Tim 65 na. No kuj yog ib thaj nplej ntshav na, no thaj nplej ntshav. Lawv Hmoob ces siab loj loj ces ua ib daim teb loj loj lawm los tseem ua ib daim teb nplej nplaum thiab, tseem ua ib daim teb nplej cauj thiab, tsis tas li ntawd tseem ua ib daim nplej ntshav zoo li no thiab. Hmoob lub tswv yim, Hmoob lub siab ces hlob hlob, es dab tsi los ua kom txhij kom txhua li. Lub me tsev pheeb suab zoo li no nkaus tshav xwb nawb tsoom kwv tij neej tsa sawv daws. Kuj yog Hmoob tej laj kab, Hmoob tej laj kab ua ntej yuav tau ib co nplej los noj, ib txhab qoob ib txhab nplej los noj yeej tsis yooj yim kiag li. Nplej tseem zoo los no los yeej tau xov laj kab npaum li qhov nej pom ntawm no thiab, thiaj li tau noj na tsoom saib sawv daws na. Cov tom no yog nplej tag me ntsis zoo kawg nkaus na, tib nkaus xwb pwg ntawd na cov tom no. Li ntawd, peb coj nej mus saib cov nplej tom no seb zoo nkaus li cas na, tsoom saib sawv daws na. Tej no kuj yog hav thuv, hav paj dawb, hav huab ncua, muab luaj ua teb nplej kuj zoo kawg nkaus, tiam sis mas nws kuj tsis tau thev ci npaum cas na, ib cim thiab ob cim xwb na, nws tsis zoo txog ob peb cim na. Nyob li teb chaws Puas Poj lossis teb chaws uas nim no nqeeb tej no mas koj tau khawb nqeeb, tiam sis mas thaum koj khawb tag lawm no ces koj kuj ho nim no tau nplej ua tau ob peb cim, cov no ces koj tsuas ua tau tib cim los yog ob cim nkaus xwb na, heev kawg nkaus na. No cov nplej qhov no puag pem zoo tiag tiag na kwv tij neej tsa sawv daws na. Tom txhais txhij li qhov nej pom ntawm no. Pom thaum lawv luaj teb mas yus tsis xav pom li, tsis xav nrog lawv luaj, tab sis thaum lawv cov nplej txhais txhij vog li no mas yus xav pom thaj twg los yus thaj du lug ib tsoom saib sawv daws. Tag nrho qhov no tod ntshe yuav muaj ob peb tsug li na. Qhov no puag tom no Hmoob cov teb nplej du lug. Peb Hmoob lub vib thi, lub tswv yim ua kom pib lub noog txhob los noj nplej no na. Dai khaub hlab dam, khaub hlab liab, khaub tiab, khaub tsho, dai tej nyuag txhais kaus poos hauv lauj kaub kom nrov nqaj to li no kom piv los piv txhob tau los noj nplej na. Cov no cov nplej cauj ces twb siav zom zaws li no na, twb too li no lawm. Too li qhov nej pom no ces piv thiaj los zov rawv noj na. Piv yog ib co noj nplej, laib noj nplej heev tshaj plaws li thiab na piv na. No lawm Hmoob, nej puas nco lub neej qub qab los? Thaum nplej siav kiag li no, zoo tias lub caij uas nyob sab Looj Hej es tsis muaj mov noj es thaum yus pom cov nplej sev no mas yus mus saib txhua hnub mas niaj hnub laj tos, ib hnub dhau ib hnub xav tias thaum twg thiaj li siav thiaj tau coj los kib coj los noj nplej tshiab tua lau qaib si coj los noj lauj. Tam sim no tab tom zoo no na, pib kiag no na cov nplej na. Mam tev lub no rau nej saib seb zoo cas na. Tab tom es ua txhuv kiag li no na, piv ua txhuv kiag no ces piv thiaj los zov rawv noj li na. Ces piv no mas phem tshaj plaws na. Cov kub ntov nyuag hav thuv, nyuag hav huab ncua. Tom no, tom no pom piv ya ya tom no. Twb dai khaub hlab los tseem los thiab cov noog no, phem tshaib plab kawg thiab na cov noog no na. Khaub hlab khaub phiab nrov khib nyiab nkhab pem tej no los tseem los qees li cov noog no. Xav kaj xim los dai, ua cas los ua, ua mus no los nws tseem los li, cov noog no tshaib plab dhau thiab lauj. Tus no qab rau tus no na.